Lela Yehova wasidala thina sisithi singabantu bakhe negusha zedlelo lakhe. Masingene nirhamente kunye sonke bazali kule nkonzo yethu yakusasa nje ngokucula kunye iculo 267 iculo 267. Mina ecawa ibuye yavela, mina umvuyo omkhulu, mina enkulu enhlanganisela abantu benkosi yezulu. Mina insimbi yobizo ibethe, mina abantu bayalwe. Mina ilizwi lobomi lithethwe, mina kubongwe umdala. Mina yaphumla inkosi yezulu kwenza izulu nomhlaba. Mina wesuku umkhulu lomkhulu waphuma kwelakhe incwadi. Mina abantu benkosi baqhela ukuva indaba zovuyo. Mina makholwa langazelela indawo asinga ngakuyo. Yani makholwa vyanzi nwele bongani nkosi enkulu. Kufika ukufezwa kwendilo siphele niphumule kwanani phezulu. Ini yeta